¿Qué pasó, mi gente? Aquí su compa el Trébol 79. Vamos a prender esta foguequita con mi compa Giovanni. Esta foguequita, mi gente, da cuenta que antes de una Navidad, mi papá me dijo, llévatela a tu casa y guárdamela porque aquí en la mía no cabe. Y dije por dentro, "Ja, ja, de aquí soy, Padre Santo". Y sí me la traje y que nunca se la regreso. No me preguntan dónde la foguequita, digo, pues aquí en la casita, toda madre. Y aquí se quedó, mi gente. Vamos a ver a mi compa Giovanni. Va a proceder a aprender esto. Ahí va agarrando. Viene trae su canastita ahí para que lo baje y por si quiere hacer un menudito y una ollita toda madre. Ahorita con este frillito aquí en la ciudad de Tijuana. Ya que mi gente, ya aprendí esta madre. A gusto, así. Un ratillo.